¿Tienes bruxismo y te han dicho que te tienes que poner una férula? ¿O quizás ya la tienes? Pues tengo que decirte que el bruxismo es que tus emociones no están nada sanadas. Y aunque parezca esto una frase muy espiritual, te voy a contar el porqué de esto. Y es que básicamente el 80% de la población, sí, como has oído, el 80% de la población es bruxista y no lo sabe. La mayoría de personas mordemos por la noche y no nos damos cuenta. Pero fíjate en una situación que a ti te tense. ¿Qué es lo que pasa en la mandíbula? ¿Nos mordemos? ¿No nos mordemos? Piénsalo, mírate y obsérvate. Aquí lo que vas a saber es qué es el bruxismo realmente y cómo ponerle una solución en tu día a día. Cosa que puede ser muy importante. Mi nombre es Miguel y he sufrido de muchísima ansiedad. De hecho, una vez casi se me paraliza medio cuerpo y he estado en urgencias muchas veces pensando que tenía literalmente un ictus. Así que sí, efectivamente, la ansiedad genera bruxismo. Te voy a explicar por qué. Quédate a ver el vídeo. Suscríbete en este canal si quieres más información de este tipo. ¿Por qué la ansiedad nos crea bruxismo? ¿O por qué el bruxismo crea ansiedad? No, la ansiedad crea bruxismo. ¿Qué es lo que pasa? La ansiedad está creada por un pensamiento hacia el futuro en el que quiero que suceda algo y no está sucediendo, porque estamos en presente. Entonces, como queremos que suceda, es porque nos falta, porque tenemos miedo a que eso no suceda. Imagínate que tú lo que quieres es la pareja de tus sueños y lo que quieres es buscar esa pareja. Estás admitiendo que lo necesitas, que lo quieres desde una necesidad y eso te está generando miedo a estar solo, a estar como estás ahora en este momento. Y eso genera ansiedad, porque la próxima vez que veas a una persona con la que realmente conectes, vas a sentir esa necesidad de querer ir a por ella y va a generarte una ansiedad bastante grande. Lo mismo pasa con el dinero. Imagínate, ¿no? Yo quiero ser más libre económicamente, quiero ganar más dinero. Estás admitiendo que no tienes dinero y lo que vas a hacer es hacer miles de trabajos, miles de cosas por necesidad, pero eso te va a generar miedo al futuro y ese miedo va a generarte ansiedad y la ansiedad genera bruxismo. ¿Por qué? Hay una explicación muy científica con la que vas a entender todo. Nosotros tenemos un sistema nervioso, que seguro que has oído hablar de él. El sistema nervioso, cuando está alterado, significa que está el sistema nervioso simpático muy activo. Es el sistema de lucha y huida. Entonces, imagínate antes en la sabana, cuando queríamos cazar, si veíamos un león, nos tensábamos mucho para salir corriendo, ¿no? Y tensar mucho es poner fuerte los músculos, que las pupilas se dilaten. Pues ahora, en vez de miedo a ese león que nos puede cazar, tenemos miedo a no conseguir la pareja de nuestros sueños, o la pareja que nos han dicho que debemos de tener, o no conseguir llegar a fin de mes, o no pagar el alquiler. Y ese es nuestro león, y es nuestro miedo. Y eso hace que músculos se pongan tensos, ¿vale? Entonces, ¿realmente tú necesitas una férula? ¿O realmente necesitas empezar a sentir esa ansiedad, bajar esa ansiedad? Pues quédate porque te voy a explicar cómo puedes empezar a bajar la ansiedad de una manera más corporal y de una manera más espiritual, que es conectando con la presencia, no que es el presente, no con el futuro, que es lo que nos da miedo. Pero ¿cómo vamos a conectar con el presente si a mí me da miedo no llegar a fin de mes? Vale, quédate. Cuando estás todo el día pensando en el futuro, es que no estás viendo la verdad, la realidad. Y es que hay una única verdad. Por muchos pensamientos que tengas, solo hay una verdad. Y es que no estás en presente. Esa es la única verdad. Porque en presente no hay miedo. En presente es lo que es. Ya está. Conectas contigo, con la realidad, con tus sensaciones y con que todo es tal y como tiene que ser. La presencia. Entonces, en el momento en el que tenemos preocupaciones externas de conseguir dinero, de conseguir una pareja, de conseguir el coche de mis sueños, lo que estás persiguiendo es una sensación. Estás persiguiendo el éxito, estás persiguiendo el dinero. Y ahí lo que está sucediendo es que no encuentras la paz, porque no estás en presencia. Entonces, imagínate lo que quieras
imagínate lo que quieras, porque tienes opción de mejorarlo, y imagínate cómo te vas a sentir. Y en ese momento en el que tú te imaginas cómo te vas a sentir, lo estás sintiendo ahora mismo. Entonces ya no estás dependiendo de esa sensación. Porque lo único que vas a perseguir cuando consigas esa pareja, ese coche o ese dinero, es la sensación de estar más en paz. Entonces, piensa, imagínate eso que te da miedo, consíguelo, visualízalo y siéntelo en el cuerpo. Porque esa emoción que vas a sentir ya la vas a tener. Y ese miedo va a ir disminuyendo porque ya te estás anteponiendo a él. Practícalo, verás. Y esto pone de manifiesto algo que es súper importante, que es que nada externo te puede hacer daño. Porque al final lo único que nos importa cuando conseguimos ese coche, cuando conseguimos esa pareja, es la sensación que nos da, que es de éxito por tener una pareja, éxito por tener ese coche o éxito por tener ese dinero. Y es una sensación, ¿cómo me siento yo con eso? Piénsalo ahora mismo, ¿cómo te sientes cuando estás con esa pareja? ¿Cómo te sientes? Y es que ahí se va a calmar todo, porque vas a dejar de estar en miedo de conseguir eso, porque estoy sintiendo la emoción y efectivamente una emoción y una sensación no puede durar más de... un sentimiento no puede durar más de 90 segundos, pero una sensación, trabájala. Vas a ver que en poco, eso, en el día a día, vas a acabar dejando de sentir esa sensación que ahora mismo es desagradable. Y esta es una pedazo de solución para empezar a trabajar el miedo al futuro, que es en la ansiedad, y trabajando así el bruxismo. Así tendrás que dejarás de necesitar tener que ir a dentistas a que te den mil explicaciones de la boca, de los problemas de la boca, de por qué te muerdes, porque al final todo es inconsciente. Tú no sabes por qué estás mordiendo, porque el miedo lo tienes todo el día, de manera inconsciente. Y para eso vamos a terminar diciéndote qué es lo que una meditación para que tú esa sensación de malestar la mejores. Esa sensación de estar apretando las soluciones. Así que ponte en un sitio donde estés cómodo. Si estás en el coche, pues no lo hagas, básicamente, páralo y continúa el vídeo más tarde. Y lo que tienes que hacer es parar. Cierra los ojos, ponte en un lugar cómodo. Haz 2 respiraciones profundas por la nariz. Suelta el aire muy despacito por la boca. Y empieza a observar cómo entra y sale el aire de tu nariz. Pon la atención en la zona donde nace el pelo, la zona del cuero cabelludo. Observa cualquier sensación que haya ahí. Si hay tensión, si hay hormigueo, si hay energía, siéntelo. Sea amable con lo que aparezca. Observa la frente. Ve de lado a lado de la frente observando. Quizás estaba tensa la frente. Quizás está relajada. Pero pon todo tu enfoque y toda tu intención en observar las sensaciones de tu frente. Baja las cejas a los ojos. Están secos, están hidratados, están con sensación. Observa. Baja la nariz. Rodea la nariz. Observa por dentro de la nariz. Observa la sensación. Presencia. Aunque te aparezcan pensamientos, vuelve a tu voz. Vuelve a tus sensaciones. Sigue por los pómulos. Sigue por los pómulos. Y observa la mandíbula.
Igual te has dado cuenta de que estabas mordiendo. O igual estaba tensa y está perfecto. Igual tus dientes están juntos. O igual puedes permitirte ahora que se relajen. Permite que descansen en ti, abriendo un poquito más la boca y dejando la boca muerta, observando cómo se destensa todo. Ahora vas a volver a hacer una respiración profunda por la nariz y sacar el aire lentamente por la boca. Y ahora te voy a dar la enhorabuena por haber hecho esta meditación. En el link de la descripción vas a tener enlace a mi WhatsApp, donde aquí puedes tener una reunión conmigo uno a uno si quieres una meditación concreta para ti o un paso a paso para dejar la ansiedad y por tanto dejar de sufrir por tu bruxismo y dejar de gastarte tanto dinero en dentistas donde no te están diciendo la verdad.